Ih hnoi mbuo doqc yiem naaiv Gaa^laa^tie Sou 1720 wuov pin sou oc. Gaa^laa^tie Sou da'feix zaang. Mbuo duqv zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Yie gorngv nyei eix leiz se hnangv naaiv, dongh oix nzipc die nyei jaa-dingh wuov dauh dorn hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc, ninh caux nouh gauv fih hnangv nyei, maiv ganh nyungc. Maiv gunv yietc zungv jaa-dingh benx nzengc ninh nyei. Hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc, ninh yiem goux ninh caux goux jaa-dingh wuov deix mienh nyei buoz-ndiev, zuov ninh nyei die dingc daaih nyei ziangh hoc taux. Mbuo fih hnangv nyei, zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc, mbuo yiem gunv lungh ndiev wuov deix mienv nyei buoz-ndiev zuqc zoux nouh. Mv baac taux ziangh hoc buangv Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn daaih, bun ninh yiem dauh m'sieqv dorn cuotv seix, yaac yiem leiz-latc ga'ndiev, weic zuoqc yiem leiz-latc ga'ndiev nyei mienh nzuonx, bun mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Weic zuqc meih mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh ziouc paaiv ninh nyei Dorn nyei Singx Lingh daaih yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz heuc jienv gorngv, Aa^mbaa aac. Eix leiz se, Aa Die aac. Hnangv naaic, yangh naaiv jiex meih mbuo maiv zoux nouh aqv. Meih mbuo zoux naamh nyouz weic zuqc meih mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, dongh Tin-Hungh laengz bun ninh nyei yietc zungv naamh nyouz meih mbuo yaac duqv nzipc. Baulo nzauh Gaa^laa^tie nyei jiu-baang mienh. Zinh ndaangc meih mbuo maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, meih mbuo zuqc zoux zienh nyei nouh. Wuov deix zienh yaac maiv zien. Mv baac ih zanc meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, zungv horpc zuqc gorngv, Tin-Hungh hiuv duqv meih mbuo. Meih mbuo weic haaix diuc aengx nzuonx mingh zaangc gunv baamh gen nyei mienv? Ninh mbuo maiv henv, tengx maiv duqv haaix nyungc. Meih mbuo aengx oix zoux ninh mbuo nyei nouh fai? Meih mbuo gan duqv jienv dingc daaih nyei hnoi-hlaax gueix caux hnyangx. Yie tengx meih mbuo nzauh haic. Nziex yie weic meih mbuo zoux nyei gong zoux maiv cuotv haaix nyungc. Zuangx gorx-youz aac, yie tov meih mbuo oix zuqc hnangv yie nor, weic zuqc yie yaac hnangv meih mbuo. Meih mbuo maiv dorngc haaix nyungc yie. Meih mbuo hiuv duqv zunh daauh nzunc kuv fienx bun meih mbuo muangx. Wuov zanc se weic zuqc yie nyei sin zaangc daix jienv baengc. Mv baac maiv gunv yie nyei baengc hoic meih mbuo kouv, meih mbuo maiv mangc piex yaac maiv nqemh yie. Daaux nzuonx meih mbuo zipv yie hnangv zipv dauh Tin-Hungh nyei fin-mienh, yaac hnangv zipv Giduc Yesu nor. Wuov zanc meih mbuo orn-lorqc haic. Ih zanc meih mbuo nyei orn-lorqc jiex haaix mi'aqv. Yie ganh haih tengx meih mbuo zoux zorng-zengx. Wuov zanc zoux duqv nor, meih mbuo zungv nyunc gueix meih mbuo nyei m'zing cuotv daaih bun yie. Laaix yie gorngv zien leiz mbuox meih mbuo, ih zanc yie benx meih mbuo nyei win-wangv fai? Wuov deix mienh jorm hnyouv caux meih mbuo zoux longx, mv baac maiv zeiz oix tengx meih mbuo duqv longx. Ninh mbuo oix caeqv nqoi meih mbuo, maiv bun caux yie mbuo, weic bun meih mbuo jorm hnyouv caux ninh mbuo zoux longx. Jorm hnyouv caux mienh zoux longx se horpc nyei. Da'faanh zoux weic bun mienh duqv longx, oix zuqc zanc-zanc zoux, Maiv daan yie caux meih mbuo yiem nyei ziangh hoc, yie hnamv haic nyei fu'jueiv aah! Yie weic meih mbuo hnyouv mun hnangv m'sieqv dorn mun gu'nguaaz nor. Zuov meih mbuo duqv Giduc nyei fiem-fingx yiem meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, feix duqv yie ih zanc duqv caux meih mbuo yiem, yie ziouc haih goiv yie nyei eix. Yie gengh nzauh haic meih mbuo aqv. Baulo longc Haagaa caux Saalaa zoux nyungc zeiv. Oix yiem leiz-latc ga'ndiev nyei mienh aah! Leiz-latc hnangv haaix nor gorngv meih mbuo maiv haiz fai? Mbuox yie maah! Leiz-latc sou fiev jienv gorngv, Apc^laa^ham maaih i dauh dorn. Yietc dauh se nouh beiz yungz daaih. Yietc dauh se bungx nqoi nyei mienh. Dongh Apc^laa^ham nyei auv yungz daaih, nouh beiz yungz nyei dorn se hnangv bu-tong mienh yungz nyei. Mv baac bungx nqoi wuov dauh nyei se ei Tin-Hungh laengz nyei waac yungz daaih. Naaiv deix sic mbuo haih longc zoux waac-beiv. Wuov deix i dauh m'sieqv dorn beiv i nyungc ngaengc waac. Maaih dauh beiv yiem Si^naai Mbong liepc daaih nyei ngaengc waac. Naaiv dauh se Haagaa yungz daaih nyei fu'jueiv zoux nouh. Haagaa beiv yiem Aa^laa^mbie Deic-Bung nyei Si^naai Mbong, yaac beiv ih jaax hnoi nyei Ye^lu^saa^lem Zingh. Weic zuqc yietc norm zingh caux zingh nyei baeqc fingx zoux nouh. Mv baac yiem gu'nguaaic nyei Ye^lu^saa^lem se bungx nqoi nyei, se zoux mbuo nyei maa, weic zuqc Ging-Sou fiev jienv gorngv, Maiv haih maaih fu'jueiv nyei m'sieqv dorn aah! Oix zuqc njien-youh aqv. Maiv mun jiex gu'nguaaz nyei m'sieqv dorn aah! Gunv njien-youh nyei heuc aqv, weic zuqc auv-leih duqv fu'jueiv zungv gauh camv maaih nqox wuov dauh duqv. Zuangx gorx-youz aac, ih zanc meih mbuo ei Tin-Hungh laengz nyei waac zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, hnangv I^sakc zoux nor. Wuov zanc buv-tong mienh yungz nyei wuov dauh dorn zoux doqc bun ei Singx Lingh yungz daaih wuov dauh. Ih zanc yaac fih hnangv nyei. Mv baac Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv? Ging-Sou gorngv, Zunc nouh beiz mbuo, i dorn-maac, cuotv mingh maah! Weic zuqc nouh beiz nyei dorn maiv maaih buonc caux bungx nqoi wuov dauh nyei dorn nzipc ninh nyei die nyei jaa-dingh. Gorx-youz aac, hnangv naaic mbuo maiv zeiz nouh beiz nyei naamh nyouz. Mbuo zoux bungx nqoi wuov dauh nyei naamh nyouz. Aamen.